Mi salminii on fow, mi lanndike si hiɗon e jam. Hannde ko vendredi 31 mai 2024, Conakry ɗo. Feƴƴinanen ɗo information ko fewndi hakkunde parti men UFDG on e Madi Findiane. Madi Findiane woni ancien ambassadeur. Aranun pis taw hari ko police. Ko police secret. A fuɗɗinoke gollude ɓe fewndo Sékou Touré. Haa fewndo Lansana Conté. Haa fewndo Alpha Condé. Madi Findiane. Après, o woni ambassadeur. O itta ambassadeur, waɗa ministre de l'intérieur, ministre de la sécurité. O itta ministre de sécurité, o waɗa gouverneur. Ko gouverneur Labe o sakkitori, fewndo Alpha Condé. Wano fewndo troisième mandat Alpha Condé on, hari ko gouverneur Labe. Alaa ko geraali yimɓe Labe ɓen. Kanko Madi Findiane, o yehi ka Radio Espace, o feni ton e hoore UFDG. Ko wiyetee kon diffamation. O diffami UFDG, o feni e hoore UFDG. Ko honɗun woni nden fenaande? O inni wo élection présidentielle on 2010, 42% ko UFDG heɓunoo kon, wonaa goonga, ko wujjaa ɗun. UFDG gañanooki. Ɓaawo wowlii ɗun ka radio, UFDG, parti UFDG on yiitidi, haaldi ta acca mo ɗun ɗoo yo donkin mo. Parce que ko fenaande ko o haali kon, UFDG gañino. O maraa preuve UFDG gañanooki. Parce que naa hay UFDG organise no élection ji ɗin. UFDG hari naa parti au pouvoir. Ɓe porte plainte contre makko à travers les avocats ka tribunal Mafanko. Ɓe waɗani mo convocation aranun ɗun, kanko Madi Findiane, o suuɗi, o inni wo o sellaa, mo yo ɗaɓɓire lekki. Ɗiɗaɓun ɗun kadi, o ɗaɓɓi ko o woola. Ɓaa woni ka tataɓun, tribunal Mafanko on inni so o araali tun troisième fois on, ɓe waɗanay mo mandat d'amener. Décernay mandat d'amener, hara jooni ka ɓe yii mo e saare nde wo, ɓe nanngay mo, ɓe naɓa. O ndaari, o tawi kanko Madi Findiane, muraadu woni soobee. O ɗaɓɓi avocat ɓe nayo. Avocat nayo. Sa wowlii huunde, ɗa anndi ko e hoore goonga wonɗa, na ɓe ɗaɓɓa avocat nayo fow ko ara defanda. Ɓaawo tawi muraadu fokkitiri no tiiɗiri, na no sikkiri non kanko Madi Findiane. O rondi avocat nayo. Hankin non, hankin e jeudi 30 mai 2024, ñaawore nden fuɗɗaa ka tribunal Mafanko. Ɓaawo ari, kanko Madi Findiane e groupe makko on, fuɗɗaa ñaawore nden tun, parce que ko audience publique. Fuɗɗaa ñaawore nden tun, o inni wo non, kanko Madi Findiane, o jaabotaako question ji ɗin tant que o yi'aali représentant UFDG on. Be o yi'a, ɓaa Cellou Dalein alaa ɗoo, ko be o yi'a Fodé Oussou, ɓaa ko Fodé Oussou hikkondiri e Alaji Cellou ka parti UFDG. On tumaati, juge on inni non, na forcé be tawa Fodé Oussou no ɗoo si fuɗɗoɗen ñaawore nden. Avocat UFDG on no ɗoo, en fuɗɗoto ñaawore nden hannde. Ɓe fuɗɗi mo posande question, partie civile on. Inni Madi Findiane a inni 42% ko UFDG gañinoo kon 2010, wonaa goonga. Honto preuve ko jogiɗaa ko? A inni UFDG, goɗɗo no moƴƴi yawno Afrique du Sud, moƴƴinoy ton machine ji, ko ɗin machine ji UFDG gañori. Après, Madi Findiane, ɓe ɓiƴi mo ɗon haa o paniki, o jiɓi ko o haala. Ɓaa mo anndi ko fenaande ko o woni ko. O inni, wo kanko woolanɗo mo on, o wowlataa innde on tigi nden ɗon. Yeetiiɗo mo fii mun on. Goɗɗo yeetii mo. Yeetiiɗo mo on non, o wowlataa innde makko. Ɓe inni a wowlay innde makko de. O inni o wowlataa, ɓe inni a wowlay. Ɓe sattodi ɗon seeɗa. Après, o inni kadi wo preuve makko ɗiɗaɓo on. Kanko Madi Findiane, wo agent ɓe makko ɓen, gollooɓe makko ɓen innii mo. Wo ñande élection ji ɗin Sangoya, ko ɓe fotti e debbo reeduujo mo jogii carte je ɗiɗi électeur. Ɗen carte je ɗiɗi électeur, wo debbo on votana hoore mun gonngal, votana boobo wonɗo ka nder reedu mun on gonngal. Wo ko ɗun woni ɗen carte électeur je ɗiɗi. Wo ko ɗun waɗi si o inni UFDG waɗi fraude. Kono no anndirɗaa on debbo mo ɓen agent ɓe ma fotti e mun ko aadenjo UFDG, ko Cellou Dalein woni e votanoyde? Fii mo jogii carte ɗiɗi électeur. Tawi como camaare ko woni haalde kon, kanko Madi Findiane, tawi o anndaa e kanko e ko woni. Haa o inni ko kanko mo sikkude nun, UFDG naɓataano mo ka tribunal direct. Naɓayno mo taw portana mo plainte ka commissariat de police, maa ka gendarmerie. Hara naa naɓa mo ka tribunal direct. O fuɗɗi cataade wowla ɗun. Après, juge on tigi wi'i en feƴƴiino ton. Ta yiltitir yimɓe ɓen ɓawre ɓawre. Ɗoo naa ka police ni, naa ka gendarmerie ni. Ɗoo ko ka tribunal Mafanko wonɗaa ɗoo. A jaaboto lande ko ɓe landi maa kon, ko wi'ɗaa kon, ko wowluɗaa fii mun kon, a adda e preuve mun on. Après, ɓe ɓiƴi mo ɗon haa, kanko Madi Finjaani. Tawi ko o wowli kon, o fenay woni e hoore UFDG. Ko fenaande, o maraa preuve mun. Ko o wowli kon ka radio. O wowli tun faale tunningol UFDG, faale tunningol Alaji Sellu. Ɓaano ɓe ɓiƴii mo haa, avocatjo makko goo, Maître Touré, Maître Suke Ke Touré, avocatjo makko goo ko non wiyetee. On tawi Madi Finjaani ɓiƴaama haa nangi e wolgo cono cana. Après, o ƴetti yewtere. O inni wo no, min ko mi avocatjo Madi Finjaani wo, kono no mi yiiri ɗoo ni, haray UFDG nanta français moƴƴa. UFDG nanta français moƴƴa, parce que Madi Finjaani ko wi'i, ko électionji waɗanooɗi on tuma ɗin ɗi laaɓa. Ko électionji ɗin fof o wowli fii mun. Wonaa fii ko UFDG gañi kon tun. Ko électionji ɗin fof o wi'i laaɓa. Accee taw on sonjirni Madi Finjaani, parce que ko wowli ko wonaa UFDG petto tuggi hondu, ko électionji ɗin fof o wi'no laaɓa. Ko no naadi mo e ko wi'ugol ko UFDG gañi kon 42% on, ko fraude. No soodi, UFDG soodi machine. O iwata ka tribunal ɗoo, o addaali preuve, UFDG no soodi machineji, ko wootinira. Wonaa UFDG organise élection 2010, woni premier tour, woni deuxième tour. Depuis 2010, haa ka fewnduɗen ɗoo, UFDG organisaali élection. Ibi Alpha Condé laami, ko Alpha Condé tun organise élection. Adi Alpha Condé laamaade ko Sékouba Konaté organise électionji ɗin 2010. Après, avocatjo makko on, ɓaa ɗon anndi avocatɓe goo ko yette jallooɓe. On darii inni, wo ko UFDG woni nanta français moƴƴa. O sinon, wonaa UFDG tun o inni, ko électionji ɗin fof. Parce que o ndaara woni kon no sortirta Madi Finjaani e problème mum. Ɓaa ɓe tawi tiiɗi naa no ɓe sikkirnoo non. Après, ɓe haldi jooni, ko yaata leere 4, 4 heures de temps. 4 heures de temps, hiɓe nanngondiri ka tribunal Mafanko. Dundani kur Madi Finjaani. On tuma, tawi fow ronki. Inna jooni yo ñaawoore nden dirnite haa le 13 juin. Le 13 juin, e UFDG naɓay représentant. Vice-président docteur Fodé Oussou Fofana, ɓaa kanko woni hoore parti on fewndo ɓaa Alaji Sellu alaa ɗoo. Kanko tigi o yahay o tawee ñaawoore nden le 13 juin. Ɓe woɗɗini e nder mum. Kono yer tawanooɓe ɓen ɗon fow anndi Madi Finjaani ko fenoowo. Ko haali kon e hoore UFDG ko fenaande. O wowli tun ɓaa haray o faalaaka UFDG, o faalaaka Alaji Sellu. Ko ɓaa Madi Finjaani ko posonjo. Ko sifa ɓee yimɓe laaminoo en Lagine ɗoo. Yimɓe ɓe mokombina. Wowlay goɗɗum haa gayna yiltoo yedda. O ndaari o tawi ko o wowli kon tedditirii mo. Kono nde mo sortoo ɗoo woo haray o anndi. O inni wo kanko Madi Finjaani, UFDG no traitude mo ɗoo ko o fenoowo, wo or kele fof no anndi naa o fenoowo. Ko o fenoowo kanko Madi Finjaani. Sabu ɗum o poursuivira. Haray ko information mi faalano on feƴƴinande. Merci beaucoup.